Aksa ydw i. Lin ydw i. Gonzalo ydw i. Lisa ydw i. Annalyn ydw i. Tirsa ydw i. Caen del propio peso, pero no llegan al fin. Y prefieres presumir teniéndome preso. Dyma'r ysgol Camwy. Camwy ydy'r ysgol uwchradd gyntaf o Patagonia. Da ni'n mynd i'r Coleg Camwy. Adeiladwyd yn 1906 gan cymuned Gymraeg. Yn y Gaiman mae 'na 6 tŷ te. Mae 'na llawer o fwyd i gael yn y tai te. Cacennau, jam, bara menyn, sgons, deisen ddu ac yn y blaen. Dyma'r tŷ cyntaf o Gaiman. Adeiladwyd tŷ cyntaf yn 1874 gan David D. Roberts. Adeiladwyd tŷ ar ochr ogledd o'r afon. Mae cerrig yr orsedd yn agos i Capel Bethel yn Stryd Santa Cruz. Mae'r seremoni i'r orsedd yn dechrau pan mae'r Eisteddfod Chubut yn dechrau. Mae llawer o gapeli yn y Gaiman. Da ni'n mynd i'r Capel Bethel. Dyma'r afon, enw'r afon ydy Afon Chubut, ond roedd Cymru wedi enwi'r Afon Camwy. Ar yr afon mae dosbarthiadau canwio ac yn yr haf mae bobl yn nofio yn yr afon ac yn yr ffos. Mae Cymru wedi gwneud ffos i tefrio'r tir. A dyma'r ffatri. Ac dyma'r pont hefyd. Gorsaf trên oedd yr adeilad hwn yn wreiddiol. Yn 1919, daeth y trên cyntaf i'r Gaiman. Yn 1961, aeth y trên olaf o'r Gaiman. Ar ôl 1965, agorodd yr amgueddfa yma. Mae amgueddfa yn adrodd hanes y Wladfa Cymreig yn Chubut. Croeso pawb ar i'r amgueddfa. Dyma'r twnnel adeiladwyd yn 1914 a roedd y trên yn rhedeg i o Dolafon i Madrid. Dyma'r parc. Mae llawer o plant yn dod i mewn. Dyma'r ffos. Da ni yn y gaeaf, felly does dim dŵr, ond yn yr haf mae'r dŵr yn dod. Dyma'r sgwâr. Yn y sgwâr mae'r Cof Cola, a Cyngor y Dref a banc. Mae swyddfa bost o blaen y sgwâr. Mae strydoedd wedi cael ei enwi ar ôl pobl bwysig a dyddiadau bwysig. Er enghraifft, 9 Julio, 25 Mayo a Michael D. Jones. Dyma Cornel Winnie, adeiladwyd yn 2008. Da ni'n gallu bwyta asado neu pasta neu pizza yma. Dyma ni yn y Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Lliwiau llwch.